Ntsauj na, ntsauj na, ntsauj na, ntsauj na. Aib kawg. Xwb xwb. Peb tuaj tom koj tes os. Haib kawg. Twb tsis tso tom ua. Siab, siab, siab. Lawv, Yus tsuag, yus them nyam. Paj daws ntsauj ne. Sab ntxwv ces thov xav. Nyob nphooj lawm. Yuav na muaj ib cuam lug txwj loj ntsau ib cuam lawm muag txwj fuaj. Yog, yuav txwj cog tsom lug, tab nas nyuj txwj tau ntsau ib cuam yug loj xauj tag nas nyuj. Kuv na yuav lawv ib xyoo ntab txwj tau ntsau ib cuam loj xauj lawm tas. Cov no mas, cov mas tsau. Ntsau, khiav ntsau ua li ntsau kawg. Ob hnub twb nyiag los txwj kev ntsau, lam tas lam ciaj saib puas ntsau ib dlaag no xwb os. Twb sib ntsau na. Ntsau kiag na. Ntsau, ntsau, ntsau na. Ntsau kawg, haib kawg na. Muaj li nyuam tag tag. Xov peb tshav. Tus txiv. Tsis mas koj tsis tau ib puas ciaj na. Los luj luj tau tub tsis kav ntsau tam me tes. Txhob tha pluav rau peb kov tsis tej. Nws lawv ob tug. Yuav poob tas tuaj tom koj. Txhob tav tus yau mas. Muab koj na, muab koj na. Tsis tau ntshai os. Tsis ntshai kuv nplam xwb. Tus ua tes. Sab tau mas, sab tau mas. Coj mus tim huv ua. Txaus ntshai. Ntshai os.